Azul, azul. Azul ar tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef lḥamu mazal yugi ad yekkes dagini i temdint n Tizi Wezzu, i tmurt n Leqbayel. Xas akka, llan kra isigna deg igenni, meɛna yiwet l'humidité, rnu-yas lḥamu, lḥamu, lḥamu yuli s waṭas. Ladɣa di tṣebḥit, ladɣa ɣef 12, iṭij qessiḥ mačči d kra. Yugi ad ifak akkit wayakini. Ad nṭalab ṛṛeḥma di Ṛebbi bac ad d-ters ṛṛeḥma-ines. Vraiment, c'est exceptionnel. Anebdu-yakini yuli lḥamu bezzaf. Nwulef, ttilin-d akka 4 ayyam lḥamu, umbeɛd ad d-tuɣal cwiya tasmuḍi, umbeɛd ruḥ akken i diɣenni 4 ayyam di juillet, 4 ayyam di août, mais mačči akka i tura, pratiquement juillet akkit iruḥ d lḥamu. Rnu-yas ɣuct akini diɣenni, 10, aql-aɣ 10 ɣuct ass-akini, mazal yeḥma lḥal mačči d kra. Tekker-d tmes un peu partout, ladɣa iḍelli, nesla iḍelli i tama n At Fraɛ. Ncallah kan kulci yuqem, kulci yefra. Ttwaliɣ akkin ar tamayin, tella-d tmes waqila ar tamayin, ttwaliɣ ddexxan, mi ur d-yettbin ara mliḥ. Voilà, ncallah kan ur d-tessaweḍ ara lǧiha-agi-nneɣ. Llan isigna ciṭuḥ, akka ttwalim ar dihinna. Ad d-ifk Ṛebbi ṛṛeḥma-ines. Yella-d akka ciṭuḥ ubeḥri tura. Yettili-d kra ubeḥri. Walit ttjuṛ-in la ttḥerrik-itent ubeḥri. Mi yeḥma, yeḥma lḥal. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.